Буда Бархан гурбан ехэ үйлэ хэһэн: түрэһэн, гэгээрһэн, амиды амитадай дунда түрэхэгүй боложо, хүсэлэнгөө урхиһаа хүсэд сүлөөрһэн. Энэ ушарта зорюулагдаһан Оросой болон дэлхэйн буддын шажантанда эгээл ехэ һайндэр — Доншод хурал Эгэтын дасанда үнгэрбэ. Доншод гэхэдэ түбэд хэлэнһээ мянган сэржэмэй һайндэр гэжэ оршуулагдадаг. Иимэ хуралай дээдын оюун ухаанай хэмжээндэ үнгэргэхэдэ, ламанар Буряад оронойнгоо бүхы һүзэгшэдтэ зорюулжа, үнэхөөр ехэ дэмбэрэлтэй хэрэг бүтээнэ гээшэ. Зунай дунда һарын һүүлдэ Эгэтын дасанай 200 жэлэй ойн баяр тэмдэглэлгын бэлэдхэлэй хэмжээ ябуулганууд үргэлжэлһөөр, арад зон, нютагаархид, һүзэгтэн буддын шажанай һургаал алдангүй буян үйлэдэһөөр лэ зандаа. Минии хэлэхэ хүсэн хэдэ, бултуулаа хамтараад, шадалаа гаргаад лэ, үнгэргэжэ, энэ һайхан ой модоёо бултыетнай гуйнам. Тиихэдэ жэл бүри иимэ 200 жэлэй ой модо угталга болодоггүй хадань, ехэл тандаа гуйнаб, хамһаад лэ, нэгэн доро һайн үнгэргэе гэжэ үшөө дахин гуйнам. Буянта һарын үедэ хэһэн буян 700 сая дахин арьбажадаг. Дасангуудые, субаргануудые тойрожо гороо хэбэл, хамаг нүгэлөө наманшалан сэбэрлээд, ажабайдалайнгаа ерээдүйе арюудхан сэбэрлэнэ гээшэбди. Намсалма Борбонова, Буряад ТВ. Буряадай опера болон баледэй театрай тайзан дээрэ «Эрбээхэй» гэһэн балет анха түрүүшынхиеэ табигдаба. Хүгжэмынь 160 жэлэй саана Жак Оффенбах француз зохёоһон байна. Пуанты дээрэ гараһан эгээ түрүүшын Мария Тальони балерина 1860 ондо Эмма Леври шабидаа «Эрбээхэй» гэһэн зүжэг табиһан. Тэрэнэй зүжэг бэлэдхэлгын үедэ мордоһон ушарһаа балет харуулагдахаяа болиһон юм. 160 жэлэй үнгэрхэдэ энэ зүжэг түрүүшынхиеэ Буряадай опера болон баледэй театрай тайзан дээрэ табигдаба бшуу. Репетицидэнь ерэжэ харааб, ямар гоё һайхан олон костюмнууд бэ, ямар гоё һайхан декораци бэ, хамаг зураг юумэниинь нээрээ, нээрээшье шэнги нэгэ модон, ой хуу хэгдэнхэй. Тиигээд «Эрбээхэй» гэжэ дуран тухай иимэ зүжэг, ерэжэ хараарайгты. Черкесидэ болоһон үйлэтэй инаг дуран тухай балет шэнэлэн һэргээгдэжэ, Буряад орондо түрүүшынхиеэ табигдаба. Эндэ Александр Мишутин 1860 оной зүжэгэй зурагуудые шэнээр хэрэглэжэ, Франциин хатарай техникэтэй, тэрэ үеын сагтай зохилдуулжа табиба. Этот балет действительно вообще в России идёт впервые. В той редакции, в которой мы сейчас его показываем, он в России не шёл вообще никогда. Техникэнь ондоошог, тиихэдэ манда хүндэшэг байгаа. Мүнөө уже манай балетхид уже һураад байна. Тиигээд мүнөө зүбшөөжэ харагты. Минии һанахада, энэ гоё зүжэг, гоё балет, манай театрта, манай театрые энэ саашань суурхуулха гэжэ һананаб. Тус балет дотор Жамиль Фарфала басаган хоёрой уярма дуран харуулагдана. Тэрэ басагые эльбэшэ эхэнэр эрбээхэй болгон хубилгаһан байгаа. Зал харагшадаар дүүрэн байжа, зэдэлһэн дуун хатар бүхэнэй удаа нэрьемэ альга ташалган замхаагүй. Доржо Мархаев, Буряад ТВ. Албан ёһоор ажалда оролго. Түрүүшын салин. 14 наһатайһаа 17 хүрэтэр хотын 1000 гаран һурагшадта байгша оной зун албан ёһоной ажалай дүршэл болон өөрын олзо оршо олохо арга дурадхагдаба. Саг зуурын ажалда оролгын программа тухай хотын захиргаанай болбосоролой талаар хороондо мэдээсэ. Улаан-Үдын эдиршүүл хотые болбосон түхэлтэй болгохо ажал ябуулха болоно. Хэһэн ажалайнгаа түлөө һурагшад дүрбэ хахад мянга гаран түхэриг абаха юм. Гадна тэдэнһээ табяадань Улаан-Үдын локомотив вагон заһабарилгын заводто ажалай дүршэлтэй болохо аргатай. Программада хабаадалга тухай нэмэлтэ мэдээсэл дэлгэсэдэ байһан утаһаар хонходожо абахада болоно.